Shvngbe kaq svng pàmvrá deni taq lúnshìlv́m Gvray mòngkà Luka dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 18 cì kèní 22 cì høq Piterí Kristu vchàngò we tiqkvt nø ang wawa júrøtshì dvgvp ang koqcv́nrì gø ang nvng tiqdø vl ke angí angmaq svng røtnò nø ngà kagǿ ǿngà we vsvng luksukrìí kadø wae ma v́l lòe. Angmaqí vtàngò nø tiqlup Yohan íe gø wae, tiqmaq nø Eliya íe wa gø wae, tiqmaq nø darì kàdvtutshúrì kèní tiq gǿ vrá zun lóngì we íe gø wae v́l lòe. Yesuí angmaq svng íni nvmaqí nà ngà kagǿ íe wa dvdvmnøng ma v́l lòe. Wekvt Piterí vtàngò nø nà nø Gvray pè Kristu èíe v́l lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng yakà nø kagǿ svng gø mvshø̀nlv́m mvgv̀m kaq dvká mòe. Vrá angí vsvng angcè pè ngà nø dvshàlv́m mèmèpv̀n tø̄nshø̀ng nø shaqré shaqtvng mvdò nvng shvrúngshú vjìrì nvng dvrá shvra mvdòí mènàtong nøng èshvt bønge. Wemèpvng vshø̀m ni wani taq zun longe v́l lòe. Mòngkà ètánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.